Imannayen ɣ tmannayin, berrkat daɣ didneɣ tiklit yaḍnin uɣawas nnun Aɣaras n tudert. Ɣassad ay aytma rad daɣ nsawel f yan lmawḍuɛ lli bahra istuhemman. Ad t-igan d lmabadi d laxlaq lli s ixaṣṣa ad ilint ɣ ufgan lli yumnen s Siditneɣ Lmasiḥ. Tfrat didneɣ tifawin-ad lli d-yuckan ɣ Linjil n Luqa, ifr wis 6, ukan iwrrid nsawel fell-as. Rad awen-iniɣ, ḥennwat ɣ inewwacen nnun, skrat afulki ɣ willi ken-krhanin. Ḍalbat Ṛebbi a ibark ɣ willi ken-rgmnin, tḍalbem-t a irḥem ɣ willi ken-srfufnin. Iɣ k-yut yan f umadl, md-yas-n wayaḍ. Iɣ ak-yiwi yan aselham-nk, aǧǧ-t a yawi ula aqeccaw. Kullu wanna zɣ gik iḍalbn, fk-as. D wanna yiwin ma igan wink, ad t-ur tḍalbḍ ad t-id-irar. Skar ayd medden ɣmklli tram ad didun skarn. Iɣ ad tḥennum ɣ willi gigun tḥennunin, man afulki tskrem? Acku willi uxcnnin ar tḥennun ula ntni ɣ willi gisn tḥennunin. Iɣ ad tskrem lxir ɣ willi gigun skarnin lxir, man afulki tskrem? Acku willi uxcnnin ula ntni ar skarn ɣmkan. Iɣ ad trṭlem i willi s tssnem nna is rad awen-tn-drarn tigira, man afulki tskrem? Acku willi uxcnnin ar rṭṭln ula ntni i wiyaḍ uxcnnin, ad darsn ṭṭamẓn ɣ unck lli asn-rḍln. Walaynni ḥennwat ɣ inewwacen nnun, ar asn-tskarm lxir. Rṭṭlat bla da tswingim, a tamẓm arṭṭal nnun tigira. Ɣmkad as ra tgm tarwa n Ṛebbi amattuy, tili-awn lbaraka iggutn. Acku ntta ar ittfulki d willi ur t-ittckarn, d willi iskarn ma ixcn. Tḥennwat ɣ wiyaḍ, ɣmklli ittḥennu Ṛebbi babatun. A ur tinim f yan is ixcn, a ur fell-awn yini Ṛebbi nna is txcnm. A ur tḥkamm f yan, a ur fell-awn iḥkam Ṛebbi. Samḥat i wiyaḍ, fad awen-isamḥ Ṛebbi. Akkayt i wiyaḍ, fa awen-yakka Ṛebbi. S lɛbrt imqqurn iɛmmrn, immussan d yadar, i ra ntffi ɣ ucelliq nnun. Acku s lɛbrt lli s a tɛbarm, as rad awn-ittiwɛbar. Izayd Yasuɛ yut-asn lmɛna-yad, isqsa-tn: Is iẓḍar ubukaḍ a izwur i ubukaḍ nna is ur ra nḍrn sin ɣ ugḍi? Amḥḍar ur yugr amslmd-ns. Walaynni kraygatt amḥḍar, iɣ ikmml almmud-ns, ira ig zund amslmd-ns. Max a tmnadt arftus imẓẓin ɣ tiṭ n gma-k, ur t akk tiwit ɣ tgejdit lli illan ɣ tiṭ-nk? Mamnk a trit a tinit i gma-k: Aǧǧ-iyi a gma, ad ak-d-sittix arftus-an ak-illan ɣ tiṭ, imma kiyyi ur akk teẓrit tagejdit lli illan ɣ tiṭ-nk? Wa bu sin wudmawn, sitti zwar tagejdit zɣ tiṭ-nk, bac ad teẓrt mamnk ad tsittit arftus zɣ tiṭ n gma-k. Tifawin-ad ay aytma lli d-yuckan ɣ Linjil n Luqa ifr wis 6, gant ya imik ɣ tugt n lmabadi d laxlaq nɣ d ladab lli f aɣ-yuṣṣa Siditneɣ Lmasiḥ. Acku liman ay aytma ur igi ɣar awal, a iga d laxlaq d ssuluk, d manik as ntnɛimil d middn d lmexluqat kullu n Sidi Ṛebbi. Ukan iɣ ra nsawel f layat-ad nɣ tifawin-ad lli mu nsfld, ar nttafa mas gisnt tugt n nnaṣa'iḥ d ladab lli s ixaṣṣa a ginɣ yili. Izwar Siditneɣ Lmasiḥ ɣ layat-ad yini: Iriyat lɛdu nnun, ar tskarm afulki ɣ willi kn-ḥacanin. Tdɛuyat s lbaraka i willi kn-rggmnin, ar tẓallam ɣ ljiht n willi giwn skarn ingar. Iɣ nsfld ay aytma i wawal-ad, ra nnna manik as imkn i kra n yan a yiri lɛdu-ns. Middn ar ttinin lɛdu-nk ixaṣṣa ad t-tkrhut. Waynni Siditneɣ Lmasiḥ yuṣṣa-yaɣ, inna-yaɣ ḥubbuyat lɛdu nnun. Acku liman a iga d lmaḥabba. Ḍrja nɣ d ljaza-nɣ illan ɣ dar Ṛebbi ur igi afgan ad dar t-nsiggil. D iɣ a nskar afulki ɣ willi aɣ-ḥacanin, ur d is a gisn ntqql s ujmil, waynni ajmil Ṛebbi ad darn illa, nttan a rad aɣ-ifru. Yili gis ḥtta mas d iɣ tskrt ajmil ɣ walli gik iskrn lɛar, Nttan s ugayyu-ns iɣ dars illi imikk n ḍḍamir, ra ifrk is ur iskr yat. D iẓḍar a ig afulki yan lli gis tskrt ssibba afad ad d-iwrri s uɣaras ifulkin, irajɛ agayyu-ns. Yamr-aɣ Siditnɣ Lmasiḥ a ntẓalla s lbaraka i willi aɣ reggmnin, nɣd willi aɣ ḥacanin, d willi ginɣ skarnin ngar. Acku lɛdu-nnɣ ur t igi ufgan, ad t igan d Iblis. Ɣiklli ttini laya-yad ɣ udlis ittawqddasn. Awal iggwran gat win Ṛebbi illi giwn ljhd-ns, acku ljhd-ns iggut. Lsat ssnaḥ ikmmln lli igan win Ṛebbi, ad tiẓḍarm ad tbiddm ɣ lgddam n txttal n Iblis. Acku ur d mddn ad ntmaɣ, walaynni ad ntmaɣ d iryyasn, d lḥukkam lli ur nsmuqqul, d willi ssḥkmnin ɣ mddn lli llanin ɣ tillas n ddunit-ad, d ljnun lli dar ljhd ɣ ignwan. Hiyya, asiyat ssnaḥ ikmmln lli igan win Ṛebbi, ad tẓḍarm ad tmmaɣm ɣ garas, tbiddm ɣ ubaraz iɣ yad tkmmlm timiɣt. Bddat tbiksm s lḥaqq, tlsm ma iṣlḥn zund admmar. Arqqas Bulus ɣ tbrat-ad lli yura i ayt Afasus, imla-yaɣ gis ma igan lɛdu-nnɣ n ṣṣaḥt, ad t igan d Iblis. Mayan af aɣ yumr ad as nḥiyl ng ljhd-nnɣ afad ad t nɣlb s liman-nnɣ d wawal n Ṛebbi lli igan lḥaqq. Ar aɣ daɣ ittuṣṣu Siditnɣ Lmasiḥ ɣ tifawin-ad lli mu nsfld f yat ṣṣift a ginɣ ur tili, a stt igan d lintiqam. Ini fllas. Iɣ ak imrq kra n yan ɣ yat tsga, tglbt-asn tayaḍ. D wanna ak yusin aslham-nnk, ad as ur tkkist a yasi aqccab-nnk ula nttan. Ṣṣifa-yad tcqqa ay aytma. Icqqa ad tṣbrt i kra n yan a fllak ittɛddu. Waynni hati ṣṣbr ann aɣ illa lxir iggutn. Acku tizi nna tntaqamt ɣ ufgan, hati tusit lḥaqq-nnk s ufus-nnk. D lḥaqq Ṛebbi ad dar illa. Nttan a rad ak ixllṣ, ixllṣ ula i walli fllak ittɛddan. Ɣiklli ttini laya-yad yaḍnin ɣ udlis ittawqddasn. Ad ur ttraram gar s wayaḍ, mmaɣat f ma iɛdln ɣ lgddam n mddn kullutn. Skarat aynna mi tufam ad tilim ɣ lhna d mddn kullutn. Ad ur ttamẓm ay aytma lḥaqq s ufus-nnun, walaynni ajjat mayan i lɣaḍab n Ṛebbi. Acku ittuyura is inna Ṛebbi: Nkki a ittamẓn lḥaqq, nkkin a iferrun. Iɣ yaɣ laẓ lɛdu-nk tfkt-as a icc, iɣ t yaɣ fad tfkt-as a isu. Acku iɣ tskrt mayad, zund iɣ d-tsmunt tirgin rɣanin f iggi n ixf-ns. Yucka-d ɣ tbrat-ad mas d Ṛebbi a ittamẓn lḥaqq, d nttan a iferrun. Nttan a rad ak d-irar lḥaqq-nnk iɣ tṣbrt. S ɣikad ay aytma, ar nttafa mas d ṣṣift n lintiqam ur a tili ɣ ufgan lli igan amumn, acku lqlb-ns iṣfa, ur gis illi gar. D Lmasiḥ s ugayyu-ns, tizi lli ra t nɣin ɣ iggi n ṣṣlib, iẓẓull i willi t nɣanin, ɣiklli nttafa ɣ tifawin-ad. Lliɣ lkmn adɣar lli mi ttinin Taxcact n ixf, qqnn Yasuɛ ɣ ugjddi, alln-t. Qqnn imxxarn ɣ igjda yaḍni, yan f ufasi-ns d yan f uẓlmaḍ-ns. Iẓẓall Yasuɛ yini: Wa Baba Ṛebbi, samḥ-asn, ur akk ssinn mayd skarn. Grn-d iɛskrin asɣar f tmlsa-ns ad tnt-bḍun. Bddn mddn ar tmnadn kullu ma ijran. Imma imɣarn n tmazirt ar gis ttnaẓn, ar ttinin: Hati ijjnjm wiyaḍ, inyat-as a ijjnjm ixf-ns, iɣ iga ntta Lmasiḥ amẓlay n Ṛebbi. Ruḥn tinni iɛskrin ula ntni ar gis ḍṣan. Mdin-asn aman n lxll ad tn-isw, ar as-ttinin: Jjnjm ixf-nk iɣ tgit agellid n ayt Yudaya. Lmasiḥ iḍalb lɣufran i middn-ad lli t-ṣlblin. Ɣid a ɣ nttafa tmin d tasamuḥ, ur iḍalb Ṛebbi ad tn-iɛaqb ula fell-asn iɣḍb, ɣ wid a igan laxlaq d lmabadi n Siditnɣ Lmasiḥ. Yuṣṣa-yaɣ daɣ Lmasiḥ f a nskar lxir ɣ middn, yini: Wanna yak iḍalbn kra, tfkt-as-t. D wanna yak yukrn ayda-nk, ad t ur tḍalbt ad t-id-irar. Ɣmklli tram ad awn-t-skarn middn, skarat-asn-t ula kunni. Mayad af ixaṣṣa amumen a iskar afulki, ad ur istay ɣ ma ɣ ra t-iskr fa itqqel ad as-t-id-irar. Aynna ifka ixaṣṣa a t-ifk f Ṛebbi. Awal-ad ar itcejjaɛ imumen f ssaxa d ad akkan d ad ttemɛiwinen grat-sen, zund lmabadi-ad linsaniya as ixaṣṣa ad ilint ɣ lmujtamaɛ-nneɣ, acku ntenti a gis iskarn wad iṣelḥen. Siditneɣ Lmasiḥ iggra-aɣ-id s yaw wawal bahra ifulkin. Inna: Ɣmklli tram ad awen-skarn midden, skarat-asen-t ula kunni. Ixaṣṣa a nskr ɣ midden zud iguyya-nneɣ. Ɣiklli nttiri ad did-neɣ ttnṣirrifen s wafulki, ad aɣ-ixaṣṣa ula nkni ad didsen ntnṣirrif s wafulki. Iwaliwen-ad kullu ay aytma, ar gisen nttafa mas d Lmasiḥ is kullu gisen ismun midden. Ur s asen-iqṣad ɣar imumen grat-sen, walaynni iqṣad lawṣaf d laxlaq lli s ixaṣṣa ad ilin ɣ umumen gras d kullu midden ikenna ra ngent. Iɣ daɣ niwrri s tifawin-ad lli d-yuckan ɣ Linjil Luqa, ifr wis 6, ar nttafa tugt lmabadi yaḍnin lli s ixaṣṣa amumen a srsent iskar. Tifawin-ad inna gisent Yasuɛ Lmasiḥ: Iɣ tram willi kwn-ranin, manza lmziyyt tskrm? Ḥtta willi ffaɣnin aɣaras ar ttirin willi tn-ranin. Iɣ tskrm afulki ɣ willi tgiwn skrnin, manza lmziyyt tskrm? Ḥtta willi ffaɣnin aɣaras ar nit skarn ɣmkan. Iɣ a trṭlm i willi ra awn-d-irar arṭṭal-nnun, man ṣṣaḥa darun illan? Ḥtta willi ffaɣnin aɣaras ar rṭṭln i lmudnibin lli rad asn-d-irar arṭṭal-nsn. Walaynni iriyat lɛdu-nnun, ar tskarm afulki, ar trṭṭlm ad ur tqqlm ad awn-d-yaḍu urṭṭal-nnun. Fa igut lajr-nnun, tgm tarwa n Ṛebbi amattuy. Acku ar iskar afulki ɣ gar mddn ula willi tnakarnin ajmil-ns. Tḥnnuyat ɣmklli itḥnnu babatun. Tifawin-ad ay aytma, iɛllem-aɣ gisent Lmasiḥ manik as ixaṣṣa nskar afulki, d ma s ixaṣṣa a t-gis nskar. Acku iɣ nra ɣar wid aɣ-ranin, man lmziyyt a nskr? Wid a ffɣnin aɣaras ḥtta ntni ar skarn ɣikan. Ihi ur aɣ-yadnaḥ yas yat. Ɣikan-d iɣ a ntḥnnu ɣ wid a giɣ tḥnnunin, mayad af aɣ-ixaṣṣa ad nasi lmatal d ṭṭart ɣ Sidi Ṛebbi lli iskarn afulki ɣ willi umẓnin aɣaras ula willi nakrnin ajmil-ns. Acku Ṛebbi iga aḥnin, yuṣṣa-yaɣ f a nskar lxir ɣ willi tgiɣ skarnin ula willi tgiɣ ur iskarn. Ɣiklli d-yuckan ay aytma ɣ udlis ityawqddasn. Tsfldm i s ityawna: Ḥubbu ajar-nk, tḥacat lɛdu-nk. Walaynni nkkin ar awn-ttiniɣ, ḥubbuyat lɛdu-nnun. Ar tdɛum s lbaraka i willi kwn-rggmnin. Ar tskarm afulki ɣ willi kwn-ḥacanin. Ar tẓallam ɣ ljiht n willi giwn skarnin ngar ar kwn-srfufun. Fa tgm tarwa n babatun lli illan ɣ ignwan. Acku ar d-issaqlay tafukt-ns f gar mddn ula willi ɛdlnin. Ar d-yakkay anẓar i willi kkanin aɣaras-ns ula willi t-ffaɣnin. Acku iɣ a tḥubbum willi kwn-ḥubbanin, man lajr darun illan? Max inkasn ur a skarn ula ntni ɣmkan? Iɣ a tsllam f aytmatun waḥdudn, manza lmziyyt tskrm? Max ur d ɣmkan nit ad skarn willi akk ur ssnnin Ṛebbi? Hiya, gat wid kmmlnin, ɣmklli iga babatun lli illan ɣ ignwan wad ikmmln. Adlis ityawqddasn ay aytma, iga yaw udlis lli d-yuckan afad a iṛebbu afgan isgiddi ssuluk-ns. D Siditnɣ Lmasiḥ imla i middn manik as ttnṣirrifn d wiyaḍ ɣ kraygat tasga. D lḥayat-ns kullut iɣ tt-nɣra, ar tt-nttafa is tga yat tudrt ɣ tlla lmaḥabba d ṣṣfa d laxlaq fulkinin. Mayan af ixaṣṣa a fllas nssn. Ar nskar s wawal-ns, nskr aylli iskar. Acku Lmasiḥ ay aytma yucka-d s lmaḥabba, tabrat-ns tga tin tayri, d ssilm d wafulki. D nttan yucka-d f nnɛmt d ufra. Nnɛmt-ad lli ifkan i ufgan yat tmlda afad ad iwrri s dar Ṛebbi. Nnɛmt-ad lli igan tmin lmaḥabba tga tikki zɣ dar Ṛebbi. Mayad ay aytma af ixaṣṣa a ig udlis ityawqddasn yan lmaṣdar n laxlaq-nnɣ, nṛebbu fllas tarwa-nnɣ, iɣ nra lmujtamaɛ-nnɣ nɣ d amun-nnɣ a ig wad iṣlḥn. Ar ittini urqqas Bulus ɣ tbrat tamzwarut i ayt Kurintus: Mqqar a sawalɣ s tutlayin n mddn ula tin lmalayka iɣ gi ur tlli tayri, han ur giɣ ablay anas itnunin, nɣ d iqrqawn tmragnin. Mqqar a sawalɣ s aylli issɛlm Ṛebbi, issanɣ kullu lasrar d tussna kullut, yili dari liman kullut ar d asmattayɣ idrarn, iɣ gi ur tlli tayri, han ur giɣ yat. Mqqar kullu bḍix ayda-nu iddrawc, g xneddat-inu yark iɣ tjdr, iɣ gi ur tlli tayri, han ur iyi iṣaḥa yat. Tayri ar tṣbar, ar takka lxaṭr i wiyaḍ. Ur gis lḥasada, ur a ittɛnna s ixf-ns, ur gis taḍnnayt. Tayri ur a tskargar, ur a tsiggil aylli igan wins, ur trxi ad as-tṭiyr, ur a tswingim gar. Tayri ur a tfraḥ s gar, walaynni lḥaqq as a tfraḥ. Ar tsamaḥ f kraygat taɣawsa, ar ttamn kraygat, ar trju kraygat, ar tṣbar i kraygat. Tayri ur s ar tlaḥ. Nnubuwat ra tnt tlaḥ, tikkit n tutlayin tṭṭaf tmi. Tussna ra s tlaḥ. Acku idrus aylli ax issɛlm Ṛebbi, idrus aylli s ntbccar. Walaynni kud nna d yucka walli ikmmln, rad laḥ aylli idrusn. Lliɣ gix aḥcmi ar sawalx zund aḥcmi, ṭṭafx laɛql n uḥcmi, ar swingimx zund aḥcmi. Walaynni lliɣ gix argaz, zrix aylli igan win iḥcmin. Ɣilad ar nsmuqqul ɣ yan lmri lli sul illa asn. Walaynni s iggura ra nsmuqqul udm ɣ udm. Ɣilad idrus mad ssnx f Ṛebbi, walaynni tizi yan ra fllas issanx tussna ikmmln ɣ mklli iyi issn. Ɣilad kraḍ-ad a ittɣaman: liman, d rrja, d tayri, walaynni tugrt n kullu tayri. Tabrat-ad ay aytma, ar aɣ gis immal Bulus mas d liman iɣ ur imun d tayri is ur igi yat. Acku ɣiklli s nenna, tabrat n Lmasiḥ tga tabrat n tayri. Tizi nna tlla lmaḥabba n Ṛebbi tin middn kullu ɣ ufgan, han ssuluk-nns ula laxlaq-nns kullu-tn rad giddin. Ɣiklli ra ig liman-nns wad irṣan d wad iṣḥan. Aytma d istma, tlkm daɣ tizi lli ɣ a nsmun iwaliwn lli d-yuckan ɣ tseddit-nneɣ n ɣassad, afad ad nfhm ddurus d lɛibar lli d-gis yuckan. Walli gis nzwarn iga-t: Mas d Siditnɣ Lmasiḥ is d-yucka s tbrat n lmaḥabba d tbrat lli ittṛebbun afgan f ssuluk d laxlaq ṣlḥnin. Lxir ay aytma, iɣ ra t-nskr ixaṣṣa ad ur nstay ɣ middn, ula ad nstay ɣ willi ɣ ra t-nskr, nɣd ad nskar udmawn ɣiklli s ttinin. Lxir iɣ t-nskr ad t-nskr f Ṛebbi. Ɣiklli nttiri middn ad diɣ srs ttɛamaln, ixaṣṣa ula nkni ad dis ntɛamal s ɣikan, niri lxir i kuyan. Ṛebbi ay aytma iɣ d iga tafukt nɣd anẓar ar t-id-itgga f kullu middn. Mayan af a ixaṣṣa a ginɣ tili ttasamuḥ d ufra ɣ ttaɛamul-nɣ d kullu middn. Liman ar ittmun d tayri. Iɣ tnaqs tayri, han liman ula nttan ra inaqs, ig wad ur ikmmln. Aytma d istma, unck-ad a illa unmuqqar n ɣassad, nrja giwn a knin tlkm imikk n lfayt. Ar taseddit lli d-ikkan lguddam, iɣ t-inna Ṛebbi, a kn ibark Ṛebbi.